Iya. Inggih, lepat pangastawa riantukan Jero Mangku sampun puput matur-atur. Ngiring mangkin lanturang antuk ngamargiang kramaning sembah. Pinih riin asepin kara kalih, unggahang raris sembah puyung. Tur utawi sisi kelod sampun wénten genah sané kacumawis. Antuk uratian Ida dané titiang matur suksma.